أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou louanz, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn fer nou reyni dan enn parmi so bann lakaz e pe temwagn le gran mwa de Ramadan. Answit, nou avoy lape, benediksion lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lafami, so bann konpagnon e tou bann ki amenn iman dan li ziska le dernie zour. Chers frères, enn ti refleksion lor enn ayat ki par lord Allah, nou pa'nn bizin pran Koran asize aprann li par ker. Telman nou finn tann sa ayat la tou le lane, avan Ramadan, komansman Ramadan. Zis ar tande par lord Allah, nou finn aprann li par ker. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan sapit 2, soura Al-Baqarah, Allah Ta'ala atir nou latansion, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Telman tande nou fini memoriz li. Alor, enn ti refleksion, Allah Ta'ala, li pe adres a bann ki finn amenn iman, se noumem, ha, alhamdulillah, nou finn amenn iman. Allah Ta'ala dir li finn preskrir roza lor nou, parey kouma li ti preskrir lor bann avan nou. Nou vwala dan le mwa de Ramadan, bann imandar, e nou vwala ki pe gard roza. E de tier inn termine, nou lor dernie tier. Dernie semenn Ramadan. Me eski rezilta la, li pe prodwir dan nou, takwa la pe prodwir? Fer koumadir nou dir, ale, sakenn li fer enn ti tes avek limem la. Lor 10, komie li kapav met dan so leker, ki kantite takwa li finn gagne lor 10? Eski ena enn lefe roza ki nou pe garde lor nou pou le moman? Oubien nou pe zis res san manze, san bwar, e bann ki marye, zot pe res san relasion avek zot madam pandan gramatin ziska tanto? Alor, bien bref, nou pas lor la. Nou bizin kone premierman ki vedir takwa, akoz meyer seki pe asize parmi nou. Li kapav enn frer fek sorti la, li kapav seki pli tipti parmi nou, so takwa li plis. Li pa vinn lor seki pe koze, oubien seki pe asiz pli devan, oubien seki finn fer pli boukou swalat. Li pa neseserman. Akoz Allah Ta'ala, li dir, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Selwi ki pli nob, ena pli bel valer parmi nou la, kisannla? Se selwi ki ena pli boukou takwa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pwint avek so ledwa kot so leker, li dir, التقوى ها هنا, takwa li trouv isi dan leker. Nou pa kapav get enn dimoun seki li pe fer, mo get, mo dir sa ena, non, sa pena takwa sa. Get sa la, non, sa, me sa mo krwar li ena. Non, nou pa kapav fer koumsa. Kouma eski mo pou kone takwa pe prodwir dan mwa, akoz mo bizin sa, takwa la, pou mo kapav fer fas avek bann tantasion, bann fitna ki pou vini dan lot 11 mwa ki reste? Takwa, kouma bann savan explike an bref, se nou met enn baryer, enn baraz ant nou avek Allah Ta'ala so pinision, Allah Ta'ala so koler. Mo bizin met enn baryer ant mwa avek bann kiksoz ki pou amenn Allah so koler oubien pou fer mwa al gagn Allah so pinision. Sa baryer ki mo mete, sa baraz la, samem takwa la. Kouma nou met sa baryer, kouma nou met sa baraz la, se par fer tou seki Allah inn ordonn mwa e res lwin avek tou seki Allah inn anpes mwa. La, letan nou get Ramadan ki pe prodwir dan nou. Get lor seki Allah inn ordonn nou. Nou pa pe fer zis seki faraz, nou pe met lanfaz lor sunna, lor nafil. Get par exanp namaz. Kisannla ki parmi nou li pe gard roza, selman li pa pe fer sink ler namaz? Tou pe fer namaz la. E zot tou pe veye, mem sa frer ki travay la, li pe veye, mem li fer kours, li sofer bis, li rod enn kou, be ki ler li pou rant lagar, li pou resi gagn namaz an jamaat. Li vey sa sink ler namaz la. Apre namaz, ou trouv dimoun li deboute, li fer sounna. Aswar, li pe fer tarawi. La, 10 dernie zour, ou trouv li fer tahajjud tou. Li pe fer enn namaz anplis. Ki fer? Li pe rod met sa baryer pou pa gagn Allah so pinision, gagn Allah so satisfaksion, gagn Allah so kontantman. E koumsamem, li res lwin avek bann dezobeisans. Kone, ser frer, la, se le moman pou enn dimoun li pran bann desizion dan so lavi. Ki bann desizion? Nou tou ki la, dayer nou vinn lor la, samem nou explikasion, inshallah, nou tou ki la, nou fer bann pese. Nou tou ki la, nou fer bann pese. Ena sertenn pese ki li bien grav dan mo lavi. So konsekans, samem sa pese la ki li fer mo iman bese la, li mem, ha. Sa pese la ena bel lefe lor mwa, ha. Li vinn sinp, kouma nou dir dan kreol la, li vinn, kouma dir, enn vis dan mwa, mo pa kapav arete. Alor la, aktielman, se le moman pou enn dimoun li pran bann desizion, bon, mo ti pe fer tel kiksoz, mo pou arete avek sa aster. Sa, mo pe arete aster. Letan nou pe gard roza, nou pa pe manze, nou pa pe bwar, bann ki marye pa gagn relasion. Ou kone sa manze la, seki ena lakaz la, inn travay avek kas halal, inn aste sa. Bwar la. Madam la inn fer nika avek li sa. Allah Taala pe donn nou pratik bann kiksoz ki halal, res lwin ar li. Me bann kiksoz ki haram, li vinn boukou pli fasil pou res lwin ar li. Ou'nn sezi sa la, ser frer? Si nou gagn pratik avek kiksoz ki halal pou nou res lwin ar kiksoz ki halal, be haram la, be leker bizin res repros nou kan nou pratik li? Personn pa pou kapav dir koumsa, "Ey, to kone, be, mo pa kapav aret fime. Mo pa kapav." Li pa kapav dir, "Mo pa kapav." Li pa gagn drwa dir sa. Ki li bizin dir? "Mo pa anvi, mo pa anvi." Kouma li dir, "Mo pa kapav"? Li pa gagn pratik la, res lwin ar kiksoz ki halal, be res lwin ar haram la vinn boukou pli fasil la. Kouma enn garson li kapav dir, "To kone, mo pa kapav bes mo regar kan mo marse, kan sa ti 35 la pas divan mwa"? Kouma li kapav dir sa? Dir, "Mo pa anvi." La, li kone li roza la. Par lord Allah, mo aprann, alhamdulillah, enn zoli lekip zenes pe res itikaf isi. Kouma to'nn kapav vinn dan lobeisans Allah? Kouma to'nn kapav? To finn ena sa volonte la, par lord Allah, mashallah, Allah aksepte zot itikaf. To finn ena sa volonte la. Alor, kan ariv twa lor semin laba, kan ena kamarad, kan ena lot, li pa vinn lor pa kapav, li vinn lor pa anvi. Alor, enn personn, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir dan enn hadith, letan nou pe gard roza, selwi ki obzerv roza avek iman, avek lespwar pou et rekonpanse avek Allah, Allah pardonn so bann pese. Alor, nou tou ki la, kouma nou dir, nou tou ki la, nou fer pese. Me ki bann fakter ki inportan pou enn dimoun konsernan so bann pese ki li fer? Nimero 1, avan li fer tawba, li bizin kone seki li pe fer la, li bizin admet seki mo pe fer la, wi, to kone pa gagn drwa, pa bon, ha. Enn dimoun, tank li pou zistifie so pese, non, be to kone, sa makrouh, ena diverzans lor la. Enn zom ki, kouma dir, vinn extra, extra pou bann dimoun sa, pou zot zistifie zot pese, pou zot zistifie kiksoz ki zot fer, li fim sigaret. Be ena imam pa dir makrouh, ha? Be makrouh la ki arive, Allah kontan, ha, makrouh, Allah kontan, ha, oubien detestab sa. Alor li bizin admet, to kone, wi, pa bon, ha, haram, ha, pa gagn drwa fer. Mo ena enn febles dan mwa, mo ena enn febles, mo pe rekonet sa kiksoz la pa bon, mo pe fer li. Nimero 1, li admet seki li pe fer la pa bon. To kone, mo tro fer koler. Pa vinn dir koumsa, non, be madam la, oubien zanfan la, oubien mo garson la, kot mwa la, non, non. Mo vwazin la, non, non. Koler, wi, mo rekonet mo fer boukou koler. Letan li'nn admet, ki li pou fer, aster li bizin ena regre. Li pe sagrin, li pe regrete lor kiksoz ki li fer la. Li pe regrete komie sigaret li'nn fime. Li pe sagrin, so leker pe repros li, li finn al zwenn tifi. So leker pe repros li, ena enn regre. Letan li pou ena sa regre la, letan li pou fer tawba, letan li pou demann Allah pardon, li pou fer istigfar, li pou demann avek enn pli sinserite aster. Mo kone mo'nn fote, ya Rab. Mo kone mo'nn tonbe. Me si enn dimoun li pa admet, li pa rekonet, li pena sa regre de so pese la, li pou nek dir enn astaghfirullah koumsa mem, zis pou lor so lalang. Kan li admet, li pou ena enn regre lor la, sa pou ena enn pli lefe. Lerla mem ki ou kapav trouv so larm tonbe. Li pe kone la, li, seki li'nn fer, li'nn mal fer, li'nn admet sa. Answit, li bizin demann Allah pardon, e kan li demann Allah pardon, li bizin fer so maximum zefor posib, li bizin pran bann desizion pou li pa retourn dan sa bann pese ki li'nn komet la. Konsernan pardon, demann Allah Taala pardon, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa vandredi, li pe mont lor minbar e li dir amin an trwa repriz. Bann sahaba ki ti pe asiz par devan, apre Jumma, zot demann avek Leprofet, "Kifer, ya Rasoulillah, nou tann ou dir amin trwa fwa?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Anz Jibril inn vini, inn fer trwa dwa, e mo finn dir amin. Enn parmi sa trwa dwa la, anz Jibril finn dir, 'Maler lor selwi ki Ramadan traverse e li pa resi gagn le pardon d'Allah.'" Ki nou arive konpran, Allah pe kontan pou pardone dan sa mwa la. Dayer, kouma nou finn aprann li, letan Aisha radiyallahu anha pe demann avek Leprofet konsernan pli meyer lanwit, pli meyer lanwit, lanwit Laylatul Qadr. Letan Aisha pe demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki dwa ki Leprofet ansegn li demande pli boukou? "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Pe demann Allah pardon, pe demann Allah pardon. Alor, enn selwi ki Ramadan pe al termine, li pa resi trouv enn moman dan so lavi, dan so roza oubien dan aswar, pou li resi demann enn tigit Allah, li resi demann Allah pardon lor so bann pese. Alor, wi, maler lor enn personn parey, li pa resi gagn pardon Allah, Ramzan traverse. Ki li pou kapav dir? Mo pa ti gagn okenn sans, mo pa'nn reisi. Non, pardon pa neseser zis asiz dan masjid. Pardon, ou demann, fer istigfar, fer tawba, pa neseser ena wazou. Pa neseser enn plas spesifik, li kapav dan bis, li kapav lor bis stop, li kapav dan travay, pe inport kot li ete. Alor sa bizin res enn kiksoz ki li res demann Allah kontinielman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith koleksione par Imam At-Tirmidhi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Tou zanfan Adam, nou tou zanfan Adam, nou tou nou fer pese. "Wa khayrul khatta'in at-tawwabun." Me selman meyer parmi sa bann ki fer pese la, se bann ki repanti, bann ki fer tawba. Meyer se selwi ki li pa kontign plonze, li pa zistifie, non, li fer tawba, li repanti. Hadith koleksione par Imam Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, tubu ila Allah wastaghfiruh." Fer tawba, fer istigfar, repanti ver Allah. "Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Mwa, mo fer tawba, atubu, mo fer tawba, mo fer istigfar, komie? 100 fwa par zour." Nou tou ki la, nou iman lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li selwi ki li pena okenn pese. Samem ki nou dir, li masoum. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pena okenn pese. Li lom parfe. Li parfe, li pena pese. Me selman li fer tawba komie? 100 fwa par zour. Alor nou, parfwa, ena dimoun li panse, be, tourne, ziska mo fer pese mem, bizin demann pardon. Non, pa neseserman. Nou fek terminn swalat. Kan nou terminn swalat, ki nou tou nou finn dir? Allahu Akbar. Apre, Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Komie kou li fer Astaghfirullah? Trwa kout. Be ki li fek fer la? Swalat li fek fer la, ibadat li fek fer la. Li fek fini fer ibadat, li pe fer Astaghfirullah trwa kou. Esey reflesi, be ki fer la? Ki fer la? Li pa'nn fer pese, swalat li fek fer la. Li fer Astaghfirullah trwa fwa. Ki fer? Letan li pou asize, li pou reflesi, e boukou mankman finn ena dan namaz la. Enn kou, mo lespri nek vwayaze. Enn kou, enn kou, mo nek panse kiksoz. Si nou ena, ankor enn fwa, nou assess, nou ziz nou namaz enn kou, ki nou fek fer la, dernie namaz, nou fek fer Zohar. Ale lor 10, konbien mo kapav donn mo namaz momem? Konbien mo kapav donn mo namaz momem, momem mo pe ziz mo namaz? Kouma Omar radiallahu anhu dir, port zot prop zizman, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Li bon, ha? Souvan defwa ki nou fer, nou get lot dimoun laba, nou ziz li. Non, nou bizin esey get enn kou, momem la, fek mo dir mo ena pou donn mo namaz lor 10, konbien mo kapav done? Ler pou al trouve, be ena boukou mankman dan bann ibadat ki nou pe fer. Roza ki nou pe garde, konbien nou kapav done ladan? Konbien nou kapav assess nou roza lor 10? Nou pe fer i'tikaf, nou pe fer nou zefor, wi. Me eski, depi nou antre yer pou vinn ziska zordi, 24 er tan pa ankor fer, eski nou sir tou inn pas korek la, pa finn ena okenn glise? Tou ibadat, nou pran Koran, nou lir, eski nou finn respekte tou adab anver Koran? Si koumsa, ser frer, apre bann ibadat, nou bizin dimann Allah pardon pou bann erer. O Allah, pardonn nou bann mankman la, nou feb, nou feb. Pardonn nou pou bann mankman la, e aksepte ibadat la de nou. Be apre ki enn dimoun finn glise, finn tonbe, li finn fer pese, ki kantite pli boukou, li bizin res sipliy Allah pou Allah pardonn li. Pa dir koumsa, wi, mo ti fer pese, mo finn dimann Allah pardon, Allah li Rahman, Allah li Ghafour, Allah li Rahim, li pou pardone, non. Non, kontinielman li bizin res dimann Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, 100 fwa par zour. Dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Walladhi nafsi biyadih," selwi ki mo lavi, mo nam, li dan so lame. Setadir le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer serman par Allah. "Law lam tudhnibu," si nou napa ti komet pese, "la dhahaba Allahu bikum," Allah ti pou fer tir nou depi lor later, "wa la jaa bi qawmin yudhnibun," Allah ti pou amenn enn lot qawm, enn lot pep lor dunya, bann la ti pou fer pese, "fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum." Zot, kan zot ti pou fini fer pese, zot ti pou repanti, zot ti pou dimann Allah pardon, e Allah Taala ti pou pardonn zot. Nou retourn enn tigit dan listwar, letan Allah Taala pe al kre let imin, pe al kre Adam alayhis salam. Rapel sa dialog ki ti ena ant Allah avek bann anz la? Allah ki dir, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Bann anz ki dir avek Allah, "O Allah, to pe al kre enn bann kreatir ki pou al vers disan, wa yasfiku dima, zot pou al vers disan, zot pou al fer koripsion." Bann anz ki dir avek Allah, "Nou deza pe glorifie twa, ya Rab." Allah ki reponn avek bann anz, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Zot bann anz, ki zot pe trouve lor seki mo pe al kre la, la pou al vers disan, pou fer move, pou fer tel, tel kiksoz. Me mwa, mo konn kiksoz ki zot pa kone. E dan nou pran sa evennman la avek nou get sa hadith la ki nou trouve. Sa bann dimoun ki fini fer pese, answit zot repanti. Kone pou enn dimoun li repanti, se so prop volonte, ha. Li pe aksepte, li mem li vini, li ena sa swa la, li. Li ti kapav kontign persiste dan so pese. Me selman, li pran desizion, li pe sanze, li pe repanti, li pe rekonet, li pe demann Allah pardon, e Allah pardonn li. Allah ti deza ena kreatir ki pa ti pe dezobeir li. Li ti deza ena sa mem kreatir la. Alor li finn amenn insan, e si insan la pa ti komet pese, li ti pou amenn enn lot. Li anvi enn kreatir ki li ena leswa, li tonbe, answit li redemann pardon. Dan enn hadith koleksione par Imam At-Tirmidhi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allah azza wa jal," sertennman Allah Taala, "yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala, li aksepte enn dimoun so tawba, so repantir, osi lontan ki dimoun la li pa rant dan gharghara. Gharghara vedir letan so rouh pe sorti, inn ariv kot so lagorz. So rouh pe sorti, li fini rant dan sakrat. Enn lexanp. Fer koumadir nou dir, zis pou konpran, ou gagn enn ver delo, pa pou gagn enn gout plis la, pa pou gagn enn gout plis. Zis sa mem ki ou ena la. Enn ver delo, zis sa mem ki ena ladan la. Nou tou ki la, nou ti ankor dan vant nou mama. Zour, Ler, dat spesifik ki nou ena pou kit dounia, inn fini ekrir. Inn fini ekrir, inn kros li dan nou likou. Mwa, mo ena pou viv, par exanp, 40 an, 2 mwa, 3 semenn, 4 zour, 2 zertan, 5 minit, 20 segonn. Kouma mo'nn pran nesans, kronomet la fini koumanse la. Personn pa pou gagn enn, kouma nou dir, enn gout delo anplis, so lavi pa pou vinn anplis ditou. Letan so rouh pou koumans sorti, pankor ariv sa ler la exak la. Li rant dan sakrat. Letan rouh la pou kit li, inn ariv sa ler spesifik la. Letan li rant dan sakrat, aster ki li fer, bann vwal koumans anleve, aster li koumans trouv realite. Letan li koumans trouv realite, aster li pou dir, "O Allah, mo demann twa pardon pou tou seki mo finn fer." Fini dir nou, so laport tawba inn ferme. Letan Faraon pe nwaye, letan Faraon pe nwaye, letan Faraon, li pa pe trouv laverite, aster li pe nwaye, pe al mor la, so ler inn fini. Ki li pe dir? Li pe dir, aster li pou amenn iman, aster, eski so iman pou konte la? Non, so laport inn fini ferme la. Nou tou, letan dayer nou get sa de, trwa lane ki pe traverse, nou trouv sa kantite dimoun pe mor la. Li pe mor par aksidan. Tou le lane ou pe tann dir, kantite dimoun inn mor lor larout, inn fer rekor sa lane la. Sak lane pe kas rekor lane dernie. Li'nn mor si pa avek lepidemi malad. Pa zis Covid, depi alepok ena bann malad ki vini, chikungunya, malaria. Tann dir li'nn mor. E nou'nn ale, nou'nn al gete, get sa, get sa dimoun ki mor avek Covid la. Get sa, hein? So fami pa pe kapav koste, pe bizin kit dan bann asosiasion pou fer ghusl mayet. Sa bann maladi ki ou tann dir, enn sel kou, enn sel kou, dimoun inn gagn enn kout brit, ebe, yer pa ti fer namaz. Non, inn ale, ti pe gagn douler latet, nek inn al fer enn scan, al trouve, ena enn ner inn kwinse, pe ramas kas pou al Lenn, fer dwa. Bann la pe dir an desans. Kanser disan. Sa inn vinn bien komin parmi bann zenn, bann zenn. E dan nou get lot kalamite, nou trouve, get sa sanzman klimatik ki finn ena la, get lapli kouma tonbe. Gramatin to pare, to mem to, pou ena lekol zordi, pa pou ena. E dan nou get enn kou, nou trouv, get sa bay la, get delo kouma inn rantre lakaz kot li, pe pran so loto, pe ale koumsa, Moris mem sa. Allah pe montre nou bann sign. Lamor, lamor pe atann nou, ser frer. Pa kone dan ki sirkonstans. Li pe atann selman. Nou pa bizin atann ariv laba. Nou bizin res demann pardon, res fer istigfar, repanti lor nou bann pese ki nou finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sapit 39, ayat nimero 53, li dir, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." Dir, o mo bann serviter ki finn transgres limit. Kone ki dir transgres limit? Li finn depas limit. Li finn fer boukou mem pese. Li finn fer boukou mem pese. La, ena enn trik ki Seytan vinn avek nou la. Seytan vini, dir ki, twa ki pe met serye koumsa la, ase do, twa, twa, ha? Taler enn ti moman to pou retourn parey la. Oubien, sa enn trik, savedir fer nou krwar, koumadir, perdi lespwar dan noumem. Ki nou ki pe al demann pardon la. E deziem trik, to tro move twa. To tro move twa. To pardon pa pou aksepte. Sa bann kiksoz ki Seytan vinn inspir nou, ha. Get ki Allah Taala ki li dir li. O bann ki transgres limit dan fer pese. Ki pese li kapav vinn fer? Li kapav vinn fime, sigaret, ladrog, sintetik, gandia, ki li kapav vinn fer? Li fer zina, ar lizie, ar labous, ar lame, ar parti prive, ki li kapav vinn fer? Ki li kapav vinn fer? Ki pese li kapav vinn fer? Allah pe dir, o bann seki finn transgres, o mo bann serviter ki finn transgres limit dan fer pese. لا تقنطوا من رحمة الله. Napa dezespere, pa perdi lespwar avek Allah so pitie, avek Allah so rahmat. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sertennman, Allah Taala, li pardonn tou pese. Dan lot ayat, Allah Taala, li pardonn tou pese exsepte shirk. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sertennman, Allah, li pardonn tou pese ki to panse to kapav vinn fer. إنه هو الغفور الرحيم. Allah, li selwi le pardoner, Allah, li selwi ki ena pitie. وأنيبوا إلى ربكم, e retourn ver Allah. وأسلموا له, soumet a Allah mintnan. Samem konsey ki nou pe donn bann frer, sirtou bann zenn. To'nn pran desizion, to'nn vini, to pe gard roza, to dan lakaz Allah, to dan lobeisans. Retourne, sa bann pese ki to ti pe fer la, kit li, soumet a Allah, ser. Soumet a Allah so bann lord, seki li'nn ordone, ariv seki ariv, mo bizin pratike. Leson vinn segonder, namaz avan, namaz avan. Seki ale inn anpes mwa, mo pou pran desizion, mo pou arete, sirtou bann pese, bann gran pese la. Koup tou bann semin ki amenn nou ver bann pese ki nou komet. Si to'nn abitie fime, enn tel kamarad amenn sigaret la, be aret frekant li, akoz Allah. Soumet a Allah. Pena pou zistifie, soumet a Allah. Kouma nou dir, rann lekor a Allah. Bann lord ki Allah finn ordonn nou e bann kiksoz ki Allah finn anpes nou. من قبل أن يأتيكم العذاب, avan ki pinision vini. ثم لا تنصرون, answit napa pou ena personn ki pou kapav sap nou. Personn pa pou kapav amenn sekour. E dayer nou dir, pinision la pe get nou dan lizie danze. Ki li swa par malad, ki li swa bann, kouma nou dir, par bann katastrof natirel. Allah inn avoy bann sign, get enn kou, get enn kou. Pe donn letan pou sanze. Imazinn enn kou, de Ramzan inn traverse. Kouma nou ti ete, dan ki sitiasion? Allah redonn nou lasans. Amenn sanzman dan lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Surah Al-A'raf, ayat 156, li dir, "ورحمتي وسعت كل شيء." Allah so pitie, li finn sirpas tou kiksoz. Allah kontan nou boukou. Allah kontan nou boukou. Nou pa pou fini remersie Allah, kantite ki Allah kontan nou, kantite faver ki Allah Ta'ala li fer lor nou. Avan nou termine, ser frer, ena enn pwin tre inportan ankor. Dan lepok ki nou pe viv zordi, avek teknolozi, zot tou trouv zot avek enn portab. Filme, tir foto, et cetera. Ser frer, enn dimoun kan li fer pese, li bon ki li gard sa pese la an kasiet. Li pa vinn devwal so pese an piblik. Ou trouv li, li pe fim, kouma apel sa la? Gourakou, shisha. Enn lekip kamarad, to gete sa, sakenn pe fer form, sakenn pe fer form pou tir lafime la. A, B, C, D. Gete kisannla tini pli lontan. Enn pese sa. Apre li tire, li met lor internet. Get enn kou, li pe tir enn foto, li avek entel. Entel la, moushrik nou pe dir la. Gete, li'nn al tel plas. Li pe tir foto avek Mister Mauritius. Get li enn kou non, li tire, li pe met lor internet. E, check mo status. Like enn kou. Met enn comment. Lor kwa? Lor so bann pese. Din ki finn ansegn nou, kan nou komet enn pese, gard li, gard li kasiet. Lezour Qiyama, ena sertenn kategori dimoun, letan li prezant devan Allah, Allah pe koz ar li, Allah met bann vwal, bann rido, bann vwal. Mem pa enn anz ki pou tande ki dialog pe gagne ant sa serviter la avek so Rab. Zis Allah tousel koz avek li. Donn li so liv. Sa personn la, li pran so liv, li koumans gete. E mo'nn fer tel pese. Li get pli devan. Pese devan la pli grav ki seki par deryer la. Pli devan, li trouv so pese pli grav, konsekans la pli grav, pli gran. Sa personn la, koumsi dezespere. E tou sa pese la lor mwa. Allah dir li, to rekonet? Wi, ya Rab, mo rekonet, mo aksepte. Sa personn la pe panse, mo kom, kouma nou dir dan kreol, mo kom mo'nn tase la, mwa. Fini pou mo kont la. Answit, li kontign get pli devan, li trouv enn bon aksion. Li get pli devan, li trouv enn lot pli bon aksion, pli gran. So rekonpans pli enorm. Li get pli devan ankor, li trouv pli gran aksion. Li rod konpare, li rod get enn kou, ey, pese la pli boukou la, bon aksion la pli boukou. Letan li get par deryer, so pese inn efase. So pese inn efase, Allah inn efas pese la. Allah dir li, dan enn riwayat, Allah dir li koumsa, mo ti kasiet li lor later, ala zordi si mo'nn kasiet li pou twa. Mem pa enn anz ki finn tande, mem personn pa'nn tande. Zis ant li ek so Rab. So Rab ki pe dir li, mo ti kasiet li lor later, mo rekasiet li pou twa zordi osi. Pena pese pou twa, ale. Dan lot riwayat, to ti kasiet defo, to ti kasiet pese to prosin. Azordi, mwa mo kasiet pou twa. Ser frer, Allah Taala kontan pou kasiet pou nou nou pese. Kouma nou, nou pran li, nou vinn devwal li an piblik lor dounia isi? Sa, sete enn aksion de lignorans, dan jahiliya ki dimoun ki ti koumsa. Enn dimoun, kan li fini fer dezobeisans, li fini fer pese, landime gramatin, li vinn devan piblik, zot met konpetision, sakenn koumans devwal zot lavi malprop ki zot finn amene. Seki inn amenn lavi pli malprop la, bann la dir li, to extraordiner twa. To enn pli top la. Sa sete jahiliya sa. Lislam kan inn vini, fale pa enn dimoun kan ena bann dezobeisans, li tir foto e li expoz sa, li expoz sa an piblik. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann ibadat, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profit avek seki nou finn tande. Si finn ena kit erer ki finn glise, ki Allah Taala pardonn nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer sa tigit ki reste dan Ramadan la vinn meyer opre bann seki inn deza fini traverse, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou nou bann mankman, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn bann ki fini kit dounia. Pe koz avek ou la, zis avan mo vini, nou gagn nouvel enn mayat, deziem mayat. Ki Allah Taala pardonn bann ki kit dounia, fasilit zot dan zot kabar, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reini nou isi, li reini nou, inshallah, ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Jannatul Firdaus. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khair.